Pinia berta paklang pon perang kardong karbiang wang. Tiken news kelang arada tumaphan nili berta than bang phi rubjili kro pipensi aberta nang paklang pon po. Pini pherang ke pe nang palia berta arjupon pamisina. Karlitang burasing hanse asopo rajan hanse kesu kepangji cikleon tham se kachak nang lakhain koraponi lip MSC constituency parlo golaghat district pen kache koinot toko langso nokbe hanse arong Karlitang burasing hanse asopo rajan hanse kesu kepangji cikleon tham se kachak nang Rajan hanse keso det pen se kachelangji aphan alang litum tangka kadure ajok longli chejor chainong chejor anta keso kemeji aphan angthek avipin lang bontanon se kachelangji aphan tangka kadure thektiklo longli chejor jita longli chejor laplo chainongli chejor jita avilo bile chejor jita ave lasi rajan hanse keso det pen se kachelang thuji aphan kerap kacha hangpon KAC kacharia tumaphan CM Tuliram Ronghang MP Horen Singh Be MLA Dr. Numol Monim Lapen Local MSc Pobitro Rongpia Phanta Tuning Rilo Non Alang Liphan Difu Medical College Alongsi Chilang Bomlo Lasi Kerap Vegji Aphan Alang Litum Kachipi Pon Econ number 741501 0092779 AGV Bank Mobile number 88128 05742 Hilaris Diso report Tiken News. Tiken News pen pini aberta puansi kangton ponlo kardom.